aw teng lak pan a khum penpen ci-in ah Topa aw hi ci. Topa aw a khum pen hi a, Topa kammal khuaizu sangin khum zaw hi ci-in ah David kumpipa a gen mah bangin ah Topa kammal a khum masate i hih nading a sa le a za khempeuh tungah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Topa in thupha hong pia in ah July kha hong tungin, a diakdiak in ah July kha ni 4 zani pen America te i Independence ni hi in ah, a vei kigen nawn lo, bang hang hiam cih leh 244 veina hi ta hi ve tun. No na tuat kha kei leh ken zani tuat kai ciangah thei kai ve. Kum 200 val lai ciangah, tua zah veina cih khawng na khat nawn lo. Anniversary khawng a kibawlbawl ciangah tua zah vei, tua zah vei cih khawng. Kum 100 nuai sia pen a kici nuam pian dan hi ci. Tua danin mu hi. In America te bang kum 244 a cing ta. In 1776 kum a suahtakna ngah hi mawk ahih ciangah. In tua hi ciangah suahtakna ngahna, ni nga ni in zong gen hang hi. In home cell ah zong gen hang in ah, zani khangno hun ah zong gen hang in ah, suahtakna taktak i cih pen bang hiam cih pen tuni gen nuam hi hang hi. In suahtakna taktak i thubulphuh ding ah Lai Siangtho Johan a lian 8 a neu 32na. Tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi. Topa Jesu kammal hi. Tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi. Ziau aw ei, cih i nop kei mah tawh. Hih lai-ah thuman na thei ding uh a, ci, thei ding. Thei cih ciang ei pau a pen thei hi a uh in ah, a Mangpau bel know cih ciang pen definition tampi tak om. In gentehna in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Adam le Eva, Adam in Eva thei hi ci in ah, a sawt lo in ah kua piang? A tapa masa penpen, Adam tapa masa pen kua hi ta? Ha, Kaina ai na. Cain piang hi ci. Thei ciangin ah piang hi ci. Thei cih pen tungtham thei lo in ah, sung thei mahmah cihna hi ve, tel mahmah cihna hi in ah. Hih lai-ah zong Topa Jesu in a gen nopna ah thei cih ciangin ah i lungsim sungah tel mahmah in tua nuntakpih cihna hi zen ahi ve. Tua manin ah hih ma deuh in ah en le hang, Johan a lian 8 a neu 31 piang na na pai uh lo. En le hang. Tua ahih manin amah in, amah a um Jew mite kiangah Jesu in, ka thuhilhnate na zuih paisuak nak uh leh ka nungzui taktakte na hi ding uh hi. Tua khit ciangin ah thuman na thei ding uh a, tua thuman in ah note hong suaktasak ding ci-in ah 32na tawh hong zom ahi ve. Conversation khat ahi ve tua teng pen. 31 pan maw? 31na en lai ni leh. Tua manin ah tua thei i cih pen bang thei hiam cih tak ciangin ah ka thuhilhnate thei cihna hi mawk ahi ve. Topa thugente thei cihna ahi ve. Thei i cih ciangin ah mangngilh cih om lo ahi ve. Mangngilh leh bel thei nai lo hi zaw ahi ve. Laiphi ciangah, koi teng hiam khat mangngilh vat leng thei. Bang a leh ci kizom thei nawn lo ahi na. Na mangngilh ngei uh hia tua dan laiphi pen? Om ngei lo ding. Bang ci leh ei Kawlgam ah pen baihat tam zaw ahi ciangah, ei lai-ah bel amau baihat lian bel zong zang lo ahi tam thei keng in ah, zang zong pawlkhat zat kul veve in cin, bang ci leh pawlkhat memorize kul veve maw, words, study words khawng na khat ciangah. In Kawlgam lian bangah bel, a gentehna pan ah, a mai a gual khat mangngilh lian leng pen a nung kizom thei nawn lo in. Kei bang tan 6 lai hi ngelngel ve aw. Gual khat mangngilh takpi in ah, a tua pen a zom thei lo ahi ciangah, tua gual pen sit phot zen in ah, a dang ka theih teng a in ah, kal khit ciang zong phawk tuan lo. Tua tak ciangah bangci mo ding ka hia ci ngaihsunsun leh, ka mai-ah pan lai na etteh kei. Etteh kei ciangah a laibupi tawh mah, textbook pi mah tawh etteh kei ciangah, a lai sai tua hi leh good idea ci-in ah, lawmpa kiangah, na man leh kei hong pia o, ci-a. Tua dan a damdam a pau maw, siamahte za lo. In, a man ciangah hong pia phei in. Ei tua banga tang ngei lo cianga en ding kisa, en ding cia i phen lian le a koi teng hiam, a koi tenga om hiam ci zong thei nawn lo. Siama ten hong muh khak ni ci lunghimawh cianga zong in kholsa kai kei in mu tuan lo. En tawpna cianga pek in tua cia nusiat. Cih ciangin ah mangngilh thei a ka cihnopna. I mangngilh ciang phawk nawn lo thei ahih manin ah tua pen thei taktak hi lo ka cihnopna. Ahih manin ah hiah thei i cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah ka thuhilhnate ci ve maw, na zuih paisuak leh thei in ah zui ding cihna hi mawk ahi ve. Tua pen pawlkhat in thei in ah zui lo. Gentehna bangin ah, bang tawh genteh ding hiam cih leh tun downtown pai ding, I-5 kitawn leh manlang cih pen thei hi veng maw. Ahi hang ah pai kei leng i theih hang tungtuan lo ding cihna tua dan hi pah lian. Tua hi ciangin ah thei dingin ah zui pah ding. Ka cihnopna ciang, ka cihnopna I-5 pai pah ni ka cihna hi lo maw. Yes, downtown pai pah ni cihna hi lo, I-5 tawnna pai pah ni cihna hi lo na. Hih Topa Jesu thuhilhte pen za in ah zuih pah ding. Tua bek tham lo, zuih mawkmawk zong hi lo na, zuih paisuak leh hi se ve. Continuously. Na sih dong na zuih paisuak nak leh a ci hi ve. Na zuih laisiah. Tua hong gente bang phawk ka hiam cih leh, hih insurance a leite pawl in theih ding veng maw. Insurance bill na piak laisiah hong kha va ding cih dan ahi ve. In, Topa zong tua dan mah hi. Na thu, a thu na zuih laisiah amah nungzui na hi ding. Na zuih loh ni ni pen nang le nang a khawl hi. Tua pen bang hang a gen thei ka hiam cih tak ciangin ah, Judas Iskariot i tangthu en le hang, Topa Jesu i te lai ve, a nungzui 12te, amau ut thu a zui khat zong om lo. A zui nuamte bang Topa Jesu in ah phal lo hi lai. Tua ciangin ah 12 disciple ci-in ah a nungzui 12 a teel lian pen amah i teel lian ahi ve. Judas Iskariot, Judas tapa Iskariot nangawn, Judas Iskariot zong Topa Jesu teel mah hi napi in ah, Topa Jesu a lehhek khit tak ciangin ah kisik in, a yang in ah mantakin kisik lo in ah, amah i own understanding ci-in ah, amah i theihna tawh kisik in ah, Topa kiang kileh kik lo ahih manin ah, a tawpna ah gui-awk in si a, a nuntakna a bei dong na zui paisuak lo hi ci. Tua pen mu ahih manin ah Topa Jesu in tua pen na thei khol ahih manin ah, hih bang mi pen nu gil sung panin ah zong piang kei leh hoih ding hi ci a na genna pen. Tua hi ciangin ah zuih paisuak cih pen a nak thupi lua hi. Tua ahih manin ah a thu hilhte na zuih paisuak nak leh nang nungzui taktak na hi ding a, tua ciangin ah Jesu na thei taktak ding a, tua pen thuman, the truth a ci a gengen. Tua thuman ahi Jesu in ah nang hong suaktasak ding hi ci. Topa Jesu in ah hih thuhilhna pen a thu um Jew mite lakah a na gen ahi hi cih pen thu masa in ah gen nuam hi hang e. A kik pai ni leh. Tua hi leh en, tuni bel suahtakna taktak gen ding i hih manin ah, bang pan suahtakna, Topa Jesu i gen suahtakna lian pen khatna ah sihna pan suahtakna hi. I theih dingin ah a thupi pen masa pen a dang suahtaknate, sihna i cih pen bang hiam cih tak ciangin ah, Adam le Eva in ah thumang loin Pasian kamciam a pelh tak ciangin ah sihna mihingte tungah hong tung a, tua sihna hangin ah mihingte Topa tawh kizom thei nawn loin nuntakna panin ah sihna a na tung hi a. Ahi zongin ah tuni a suahtakna hong piak pen Jesu Khazih ahi thuman tungtawnin ah eite pen tua sihna panin ah suakta in nuntakna a galkai dingte i hi hi cih pen a masa in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Topa Jesu mah in ah Johan a lian 11 a neu 25 bang na gen hiam cih leh, tua ciangin Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak thei pa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi. Hih pen Lazarus-te unau omna khua ah Topa Jesu, Lazarus a sih laitakin ah, a sih khit ciangin ah a va pai a, Martha in a dawn tak ciangin ah Martha tawh kimuhna ah Martha tungah a hopihna kammal hi. Tua manin ah hih lai munah a si theite, a sisate a hingsak thei bek tham lo-in ah, kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi. Si lo ding ci lo ai maw hiah. Si lo ding cih ciangin ah leitung nuntakna sihna, pumpi sihna a na gen a, tua pumpi nangawn thosak kikin nuntakna a pia thei pa ahihna. Tua ahih manin ah, tuni-in ah i thu up masak ding, the foundation of faith i ci ding hiam? The foundation of salvation pen bang hiam cih leh, hih sihna panin ah nuntakna, death to life hi mawk ai ve. Eternal death to eternal life. Tawntung sih nading panin ah tawntung suahtakna, tawntung hinna hong pia ding a, Topa Jesu tua thuman hong piak suahtakna pen tua hi cih pen tuni-in ah kiphawksak phapha hi hang. A nihna bang pan suakta hiam cih tak ciangin ah, oh, hih pen den ah khatna mah hi lai maw, sihna pan suahtakna, a nihna pan mah in ah, Topa Jesu in ah Johan a lian 3 a neu 16na mah, i pawlpi thubulphuh mah hi in ah, i theihsa hi in ah, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin, amah Tapa a um mi khempeuh si nawn loin, a hin tawntung theih nadingin a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna hong lak hi. Topa itna hong lakna pen hong it ding ci-a kam bek tawh hong gen hi lo in ah, a Tapa hong pia in, a Tapa tungtawnin ah nuntak tawntungna, ahih kei leh den ah sihna panin ah suahtakna hong piak ding ahih lam hih lai-ah a gen pha hi lai hi hang e. Tua mah tawh kizui in ah Topa Jesu pen hong kipiakkhiat lai-in, mazih tungah vantungmi kilang a, hih na neih na tapa pen amah mipawlte mawhna panin ah honkhia ding ahih manin ah Jesu na phuak un, ci-in ah vantungmi in ah Topa Jesu a suah ma a gai ding laitakin ah a na hopihna. Tua manin ah Jesu Khazih pen honpa, tanpa hi bek tham lo in ah, eite sihna panin ah hong honkhia a, hin tawntungna hong pia bek tham lo in ah, tua sihna satpai a, sihna panin ah hong suaktasak ding a hong pia ahihna hih lai-ah a pha kiphawksak hi lai hi hang e. Ok. Tua ciangin ah bang gen lai hiam cih leh, Johan sung mah ah, Johan, hih lungdamna thute pen thu bu bangzah nei hi a leh? Lungdamna thu gospel bu, Lai Siangtho sang kah lo hi ciang a, bu li ai ve, a dik ah maw, bu li kigen in ah, hih Johan pen a tuam a kigen. Tua ciangin ah Synoptics ci-in ah, no na za ngei uh hiam thei keng in ah, Synoptics Gospel ci-in ah, Mate, Marku, Luke, tua teng thum pen Synoptic Gospel ci-in ah na na kigen a. Tua teng pen amau thugen teng uh kituak pianpian tam zaw maw. In Johan a pen bel nungzuipa Johan in, Zebedee tapa a cih pen, Zebedee zi leuleu pen tua Jesu nu Mari tawh a ki-unau hi lian lai ve. Tua ciang amau cousin ai ve. Tua bek tham lo a, tua Johan pen Topa Jesu in ah a nungzui ding a a na sap hi in ah, amau pen cousin hi lai. Tua ciang ah hih Topa Jesu i tawh a kinaina ka cih ciangin ah, a dangte sang, nungzui dangte sangin ah Johan le James te pen kinai zaw hi. Topa Jesu. Tua ahih manin ah a nu Mary bangin ah Topa Jesu kiangah, ai, na sanggamte, nang kumpi sawl lecin, na veilam khat, na taklam khat hong tusak lecin hoih ding ve aw ci-a, sanggam tanau hihna tawh a va ngen ngei e. Cih nopna, hih Johan pen kinai mahmah ahih manin ah tel mahmah cihna hi ve, gospel lakah zong. A dangte sangin ah hih lungdamna Johan pen a kinai zaw deuh maw. Tua manin a neu 36na bang gen hiam cih leh, tua ahih manin Tapa um mi peuhmah in nungta tawntung ding a, Tapa thu a mang lote in nuntakna mu lo ding a, amaute tungah Pasian heh tawntung ding hi, a ci hi. Tua manin ah Jesu i up le i up loh nam nih bek hi a. I up a leh, dena i gen mah bangin ah, a thupiakte, a thugente mangin zui a, tua in thuman hong theisakin, tua thuman in ah eite suahtakna hong pia ding ahi. Ahi hangin ah tua thei gegu napi in ah i man kei a, i zuih kei a leh zong, hia a nihna, Tapa thu a mang lote, ci pah lel lai ve, thu mang, za ai ve, a mang lo bek hi lel, za lua. nuntakna mu lo ding a, beng bang bang, nuntakna mu lo ciang bek hi lo inah, Pasian heh tawntungna, Pasian hehna amau tungah om tawntung ding hi na na ci lai. Pasian hehna i cih pen dena i gen Adam le Eva mawhna a bawlna tungtawn inah Pasian hehna ahi sihna a genna ahi. Tua maninah Topa Jesu ahi thuman in eite suahtakna hong piak tak ciangin tua sihna paninah suahtakna hong pia ahihna thu nambat khatna inah gen nuam hi hang. A nihna, natna paninah suaktasak hi ci. Natna paninah suahtakna tampitak mu hi hang e. Topa Jesu leitungah hong pai laitakin tampitak sem. A tuate pen kamsang Isaiah i genkhawkna a tangtung dingah Topa in a sem na hi gige. Tua ci ding hiam? Ahih kei leh tua a sem ding teng kamsang Isaiah in Pasian in na na hilh khawl inah, na na tangko khawl a. Isaiah lian 53 a neu 5-na, ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Amah gimthuakna hangin nopna i ngah a, amah liamna hangin damna i ngah hi. Hih thu mah Peter in zong, Peter masa a lian 2 a neu 24-na zong hih Topa Jesu liammate hangin eite in damna ngah hi ci-in a na genna kimu thei hi. Tua mah en kik leng, a kik ah pai leng pia. Mate lian 8 a neu 16-na, a nitak ciangin mite in Jesu kiangah dawivei mi tampitak hong paipih uh a, Jesu in kam khat pauna bek tawh dawite hawlkhia in cina khempeuh a damsak hi, ci zen ahi ve. Jesu leitungah hong paina inah suahtakna hong pia ding hi a, dena i gen tawntung sih nading paninah suahtakna hong pia a, nuntak tawntungna hong pia hi. Tua bek hi au le zong ei a dingin lamet tam lo napi inah, ahi zonginah leitungah mihing a i om laitakin tua Pasian hehna gau gu maw, a gu in pen a fek mahmah ahih maninah tua inah i ci hong nasak a, a tuamtuam nop lohna hong piangsak ahi ve. Tuate khempeuh pen damna, amah i liammate hangin damna hong piak nading Jesu mahmah inah a nasepnate hih lai-ah hong kilang a. 17-na bang gen hiam cih leh, kamsang Isaiah in amah in eite natna teng thuakin eite gimna teng puakhia hi ci-in a gen thu a tun nadingin hih bangin a piang ahi hi. Tua maninah Mate sungah en le hang, Topa Jesu inah kei leitungah kong paina inah hih Pasian hong piaksa thukham teng khempeuh a susia ding, a phiat dinga hong pai ka hi kei a, a kicingsak dinga hong pai ka hi a cihna za ding hi hang. Tua ahih maninah kamsangte i kamsanna khempeuh a cing dinga Topa Jesu leitungah hong pai a. Tua mah bangin Isaiah in a dena 53-na a neu bangzahna hi ta? Hong bek kik pak sin aw leh. A 5-na hi mate. 53:5-na a genna banginah in Jesu inah liamna, satna, baina, gimna, thuakna khempeuh hanginah eite natna khempeuh nopna hong suaksak a, gimna khempeuh puakhia a, eite natna paninah suahtakna hong pia hi. Tua maninah tuni-in na theih natna ahi zongin, na theih loh natna ahi zongin om leh tua Jesu hanginah tua natna paninah suakta ding hi teh cih tuninah a kitangko hi hang ei. Tua maninah a za ngai khempeuh in na dam lohna khat peuhpeuh na neih a leh Jesu upna muanna tawh, Topa nang na thuman na citak hi, na kamciam om mah banginah kei tungah hong piangsak in ci-inah thu ngen lecin Topa inah natna paninah suahtakna hong pia ding hi cih pen hih lai mun paninah a kigen nuam hi hang. Jesu Khazih tuma kum 2000 lai-in leitungah hong pai lai-in zong natna satna, a theih natna, a theih loh natna, mihingte i damsak theih, damsak theih loh natna, satna khempeuh Topa inah damsak hi ci zen ahi ve. Oh, question khat hong dong leng. Topa Jesu puanmong tep a lawng pen kuan thei? Ha? Siluang natna a nei kum 12 a ci bek thei kha ding. Tua bek hi lo, tampi tak ci ahi ve. Lai Siangtho na en kik leu cin maw, a mun bel hong gen nai kei ni na. Tua numei tungtawn in ah puanmong tet a lawn tak ciang dam ahih ciangah mi tampi takte in ah puanmong teng, puanmongte lawng nuam a, a pai ci zen ahi ve. Topa Jesu dam nuam ahih ciangah tampi tak dam hi ci zen ahi ve. Tua ngah Johan a tawpna, Johan laikhakna a tawpna, Topa sep teng laipa gen ding hi lehang leitung bup ah lai tawh kita kita kenteh a na cih pen uang lua inteh na cih khak uh leh a sep theih, a sep nai lo zong tampi om cin in ah, a sepsa teng khempeuh pen gen zawh vet lo. A tampi a tam ahihna maw. Tua manin ah khatvei ni, ni nga ni in ah kum 38 sung Bethesda bual gei-ah a ngakpa thu gen hang in ah damna ngah lian. Manglai sungah lame ci a in ah khut zaw khe zawte maw, hih paralyze lamte khempeuh pen lame kici in ah, tua pen Topa in ah na lupna pua in ci in ah dingto in ah pai. Zan in ah khangno hun ah Peter le Johan in ah Beautiful Gate a kici Jerusalem biakinn kong lutna, tua kongah mi kiangah huhna a ngen, kum 40 val a pha mi huhna a ngen mipa tawh Peter in ah Jesu min tawh na damsak a. Tua manin ah Topa Jesu in ah leitung a om lai in ah damsak bek tham lo in ah a nungzuite tungah, Peter, Johan-te bek tham lo in ah tampi tak a nungzuite khempeuh zong tua vangliatna a ngah ahi ve. Dena ka gen Judas Iskariot zong a ngah ahi ve, a sih ma a ngah khin amah khatvei Topa Jesu in ah gospel paisak ci ni, tulai i theih ding in ah. En tua amah zui lo in ah a paisakna amau dawite nangawn hawlkhia thei ahi ve. In tua vangliatna pen hun na ngah uh ciang le cun Mate a lian 18, a neu 18 ah zong tua pen bang gen hiam cih leh Topa Jesu nungzui khempeuh hi a om kenteh, en khempeuh tungah tua vangliatna a piakna, dawihol theihna. In tua bek tham lo a vantung nangawn dongah bang gen hiam cih leh leitungah na hente kihen ding a, leitungah na khahte vantungah kikhah ding hi cih a na neihna pen ei thu um mi a nungzui taktakte tungah Topa Jesu in a na piakna. Tua pen hih natna satna panin ah suahtakna pen suakta maimai bek hi lo in ah eite nangawn zong Topa in hong zang a, tua natna satna suakta dingin ah Topa in ah hong letsin kan, eite a tungah zong tavuan hong piak ahihna thu tuni in ah a kiphawksak nuam hi hang. Ok, a kik pai ni in ah. A thumna ah suksiatnate pan suaktasak ci in ah Lai Siangtho sungah Late 91, 5na le 6na bang hiam cih leh, nangmah in zana lauhuaina, suna thaltang lengte, khuamial lakah vak khiankhian pulnatna le sun nitanga suksiatnate na kihta kei ding hi, ci maw. Ai na. Tua manin ah a masa le a nunga pen zan le suna a piang thei thute a genna hi pah lel. Zana a vak khiankhian lauhuaina maw. Zana lauhuaina, ua a nuai-ah a vak khiankhian pulnatna ci in ah. In pulnatna bel zan, zan cih ciang bel amah a gen nopna hi Lai Siangtho sungah zan i cih pen dawimangpa i khuamial na sung nasepna a cihna hi zaw maw. In sun nitang zong bel dena cih takin ah, Pasian khuavak sungah ahi hangin ah leitung pen dawimangpa khut sungah Pasian in apsa ahih manin ah suksiat theihna nam tuamtuam om, dawimangpa khemna tuamtuam om, dawimangpa gitlohna a tuamtuamte om ahih manin ah David kumpipa in ah sun tawh zan tawh Topa in hong kem hi. 24 hour, 7 week. 7 week bang hi, 7 days a week a ci nuam lua. Bubu Han in bel ni giat ci seven maw, kal khat a ni giat om leh ut si nge a ci hi in ah. Ni khat bel bang hih sawm hiam thei khang in ah. In, hih lai-ah i gen nop in ah suksiat theihna nang na vai hong nawngkaisak ding na khempeuh panin ah hong suaktasak ding hi. A diakdiak in ah tulaitak bang pulnatna lauhuai mahmah. Pulnatna bek tawh si ding i sak leh hi peuhmah lo. Dena i gen phakan ah a nasep kim lai tukin si cih khawng tampi tak om. In a thuthang themkhat ei Seattle a omte in ah i theih kei khak leh Seattle pen US ah hih dena mivompa vai a a nasia mahmah khat ahi aw. Ei bel Tukwila, SeaTac, Kent, Renton veng tengah om in ah nuamsa mahmah ci ni in ah phawk kha lo a ban ci mai lam teng maw. Ei a lamah bel bangmah na khat khol lo. Ei ang khatvei bel hih Tukwila Pa Nangpui in ah khatvei phone tawh hong na khat in ah, tua dung teng ah bel pawlkhat vang ngeingai bel mu ve hang in ah. Downtown bang ah tua Capitol Hill ah the police department maw, bang ai ta Seattle Police Department a ci pen police bang amau lakkhiatna people ci a, amau a black na khat tawh hi in ah, tua tungah at kigu in ah. A yang tun bel i mayor te in ah thu pia in ah, police department in lakhia khin kik in ah, tua ah bang thu piang hiam cih leh tua sung teng in ah buai mahmah in kum 19 a pha khin khat, kum 19 a pha, high school a zawh sawn nai lo, tua pa pen kikap lum in ah si ci ciang ahi ve. News ah na et khak uh leh maw, ka cih ciangin ah sih theihna pen a nam tampi om lua ka cih nopna. En tun tua pa si, tua lo zong khat si lai. Tua sungah kikap khang mah. Tua bek tham lo a tua amau a na khat te in ah I-5 tungah nangawn a sana piah hi zen ahi ve. Tha dah ei cih ding ve, I-5 pen ei mi mawkmawk pai theih ding hi lo hi ve. Amau sana piah te in ah na pai thei dan ahi tam maw. En mawtaw khat in na na phuk gawp dan hi tawh in ah khat si in ah khat pen ICU ah nasia mahmah a om ci in ah, tuni ta ding in ah. Ka cih ciangin ah suksiat theihna nate pen natna bek hi lo. Tua manin ah hiah genna, nitang a suksiat theihna cih a tuamtuam kim le pam pan hong suksiat theihna tampi tak om a. Ahi zongin ah David kumpipa in ah Pasian nang pen hong bel ka hih manin ah nang nong kem a, cingtakin ah hih suksiatnate panin ah nong kem hi ci in ah a na pulakna. Ok, a kik ah en le hang suksiatnate panin ah bang pan hong pai hiam cih leh Jesu gen pen en kik ni leh. Mate lian 8 neu 29. Jesu in bang hang hiam, bang hangin tua ci lau na hi uh hiam? Na upna uh neu mahmah hi. A cih khit ciangin toto in huihpi le tuihualte thu pia a, a dai dide pah hi. Tua teng bek ka lak ziau hi in ah. A tangthu teng bel tua ka gen leh huihpi le guahpi thu pia a, a dai dide pah hi cih leh bel thei pah lel mate. En Topa Jesu le a nungzuite thu gen. A nungzuite dong na gim mahmah dan hi tua kai ve. Topa Jesu bek gim hi lo, a gen bek hi lo, gim lo, a nungzuite dong gim. Ahi ciangin nitak ciangin Topa Jesu na bangmah in te leh, hua luigal lamah pai ni ei, Galilee bual hua lam galah pai ni ei ci-in ah. Amah dong gim ahi ciangin a pai laitakin ah amah a gunkuang tungah ihmu. A nungzuite paipai leh, a paipai leh huihpi hong nung, tuihualte hong khang tak ciangin Topa Jesu pen gim ahi ciangin amau zong a laih dih taka phong pak lo. In, a Topa Jesu pen ahi ciang na khat ciangin a nuam a sa lua hi lo dia mah tawh, phawk vet lo hi tuak ahi ve. In, lawmte pen buai lua kisa, khua-ul ziat le vei a kai in ah. In, a gunkuang pen control zo nawn lo a tawpna ciangin, cih nading theih nawn lo ta ciangin Topa Jesu phong in ah, ka laisai Topa, kote si dektak hi ve hong in ah, hong hon in a cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah hih gen ahi ve. Bang hangin ah tua ci lau na uh hiam? Na upna uh neu mahmah hi, hi den ahi ve. In, tua khit ciangin ah huihpi le guahpite thu pia in ah, huihte dai vo, tuihualte khawl vo a cih tak ciangin ah dai dide pah hi. Tua manin ah suksiat theihna cih pen kim le pam ah tampi tak om ahi. Ei Seattle, hih Washington State i lauhuaina a thei lo khong i om khak leh a theite bel tai khin na ven. Ei dong a thei lo hi khangin a thei mah mate. In hih ei a pen hih Pacific tuipi tawh kinai mahmah ahih manin ah tuipi pana a piang thei tsunami pen om thei ding hi, hi photphot ei. In hih leitung pilna siamna neite in ah, tuipi gei a bel om ding mah hi mah ei ve maw. Tuipi gei ciangin, tuipi gei cih tak ah leitung bup nangawn tuicin a tun lai i phawk lai hiam maw. Noah hun in ah, Noah pen tui tempo bawlsak in mualdawn ah bawlsak cih zuzen pen haina mahmah om lo hi de ve. Teipan pian nya siante ei zongin, lettamate in, ai ke leh tempo, tempo cin ah a sem ngei kua teng om, ei sungah om lo mate. Ka tu papa Nang Lian Tuang bel Malaysia om lai in ah tempo cin ah sem in. Tuipi gei vive ve, mualdawn ah tui tempo lam ci bang om lo. Ahi hangin ah Pasian in Noah tuipi lam, tempo lamsak in ah mualdawn ah. Bang hiam cih leh Pasian i plan pen tua tuicin a hong tun tak ciangin leitung na khempeuh susia ding hi bawk a phot ahih ciangin, tua teng a suksiat khit ciangin tui mualdawn a sang pen pana lengto ding hi yau le lai ciangin. In Pasian planning pen mite i theih bat ding hi lo. Ahi hangin ah dena ka cih tuipi gei a om a tuikhang i cih pen lamdang lo hi lel ahi ding mah. Ahi hang bang kum ahi a, nikum sawn ahi a, Halkha khawng Khamtung khawng ah tuicin tung kei. mencin gawp in ah, inn a khuazang khawng a na khat khawng om thei lua hi lai, hi lel. In ah, tua ahih manin ah suksiat theihna a tuamtuamte panin ah Topa in ah hong suaktasak ding hi cih pen tuni-in ah a gen nuam. Tua ahih manin ah tuate pen bang tawh gente hiam cih leh huihpi guahpi tawh, tuihualte tawh i gen tak ciangin ah, hih leitungah lauhuai dipkua patauhna khempeuh pen Topa in a zo lua hi. Topa in thu a piak nak leh a dai dide hi pah hi cih pen tuni-in ah a kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah Topa Jesu ahi thuman in eite suahtakna hong piak tak ciangin ah, i mit a i muh theih suksiat theihna a pawlpawl panin ah eite hong kem ding ahi. En to lai, en suk lai ni. Tua bek tham lo, tua suksiatna sungah migilo pawlkhat om lai. Migilo, migi ciang hi leh bel hoih ding ven, lo ci, gilo ci ciang pen a gilo teng mah hi pah lian in ah, tuate panin ah suahtakna ci. Migilo pawlkhat om ahi ve, om muang gim lai, pumhan kei cih khawng. Nidang ka gen theih zel na tel lai hiam thei keng ah, Kawlpi ah veng ah mi khat Tahan lam pan ah hong paisuk in ah, tangval khat in na vua dikdek in, tua pen a thuakte in ah lungkim lo ahih ciangin ah hausate zum, hausate ko in ah, hausate in ah tua pa sam in ah, "ဘာဖြစ်တာလဲ" a cih leh, "နေပုံထိုင်ပုံ ကြည့်လို့မရဘူး" ci a vua hi tuak ahi ve. Hen, a paisuk pa pen amah a pai pen, amah a pai dan khat om ngel in cin, tua pen a mit ah dong hi ding ven. A gilo ka cih nopna maw, migilo cih pen bel amah i langte bek ahi lo in ah, a om muang khat a pen a mai ah, a na khat a mit dong ci ding hiam maw, amah tawh kituak lo pen, me va su cih khawng pen a gilo taktak mah. Mi vak kim lai khawng ah khawlsak in ah, nang na ngamna cih khawng ah a gilo. In kei bang tua dan tuang ngei, in tua dan a sanggamte zong om ngei hi in ah, Kawlpi bang ah minthang mahmah in ah. In migilo ka cih ciangin ah, tua bang in ah gitlohna, hai gitlohna pawlkhatte panin ah Topa in ah hong suaktasak ding hi ci. Tua pen Late 91 dena mah, 7na le 8na en le hang. Na kiangah mi 1000, na kimkawt ah mi 10000 hong tukin a sih hangin bangmah na ci kei ding hi. Na mit tawh na en bek ding a, migilote a kithukkikna na mu ding hi. Dena a site pen migilo ahi ve. Tua hang a migilote a kithukkikna na mu ding hi ci zen ahi ve. Tua manin ah galpi sapi ahi zongin, bang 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 a piang zongin, Topa in ah eite suahtakna hong piak pen tuate in hong khoih kha lo ding hi cih a gen hi hang hi. A thu in thei lai ing in ah, a tangthu ciamcian nuam keng in ah, nidang in ah nung deuh mah suak ve maw, kum nih kum thum lai dia. In tua nungak note ahi dia, tangval note hiam thei nawn keng hi. In vak ding ci a leh a nu in ah bang ahi ta, tua hi leh thu ngen un la, Jesu tawh pai khawm vo a cih leh, amau a vak ding a lawmte teng, "Oh, ka mawtaw sung uh dim na, Jesu koi ah koih nawn ding," ci in ah. Tua hi leh tua na Jesu pen ko hua tank sungah koih nung ci in ah gen ci a, tua a nungah koihna koih in ah. Tua pen amau pen hih bang ahi a, camping pai ding ahi tam maw, nitang mah hi in ah, nungak tangval teng mah hi in ah pai, a pai uh leh lampi ah accident tuak takpi in ah a vek a si. Ahi hang a, a nungah aktui a koih pen kitam lo hi se ve. Tua tangthu i thei lai a. A taktak ahi ve, tua pen tangthu ka cih hang a, a kiphuah tawmte lo in ah. Ei kiang ahi a, England hiam a, koi tak hiam a piang khat hi in ah. Aktui pen tua mawtaw hon uh a hong leh aktui pen bangmah ci vet lo ci zen ahi ve. Cihnopna, tena amau tena a laisai na Jesu hih a mailam teng bel ong nawn kei ven, hua tank sungah koih ni ci in ah a gen tak ciang a, Jesu in ah tua a na kem takpi ahihna hih lai-ah kimu thei hi. Tua manin ah na kimkot ah mi 10000, na kiangah mi 1000, mi 1000 si ci pen tawm dek suai lo ahi ve. 10000 si ci zong a tawm dek suai lo. Ahi hangin ah nang bangmah hong ci lo ding hi. Tua manin ah lauhuaina, dipkuatna, patauh theihna, dena suksiat theihna a pawlpawlte a kipanin migilote panin ah nang hong kem ding ahih lam, tuate panin ah suahtakna hong pia ding ahih lam tuni-in ah hong phawksak nuam ka hi. Tua manin ah Jesu thuman in nang hong suahtakna hong piak tak ciangin ah tuate panin zong hong suaktasak ding ahi cih pen a kipulak nuam hi hang ei. Tua lo zong bang ei ta, nidang in ah, Pasian a um mahmahte pen bawlsia dinga pawlkhat in ah kithawi in, a hiang neh zo vet lo cih khat za ngei kai ve. Teci panna maw? A hiang tua pan bangmah thei vet lo. In cihnopna, Topan ompih ahih manin ah amah a bawlsia dingte neh zo vet lo. Bangmah zong amah pilna siamna zong nei hi peuhmah lo. A hiang Topa in ah na na kem. A tua pen den ciang en kik leng maw? Bang hangin tua ci hiam cih pen. Ok. Tua ciang a ngana ah siatna le gimna panin ah suaktasak hi ci. Ok, dena Late sung mah in ah David kumpipa in ah a na genna in ah, nangmah tungah siatna hong tung lo ding a, na inn sungah gimna hong tung lo ding hi. Na Topa Pasian na upna muanna hangin ah, tua Topa in ah nang upna hang bekbek in ah na innkuan sung nangawn hong hon ding hi a ci. Tua pen bang phawk ka hiam cih leh Zekhe i tangthu i phawk hi. Zekhe zong amah a um hi in ah, a hiang in ah Topa Jesu in a gen ciang in ah, tuni-in nang le na innkuan sungah gupna hong tung hi ci in ah na na genna, salvation a tung hi ci in ah a na genna. Tua manin ah tuni-in ah nu le pate thupi ahihna in, tua Jesu i up a, i muan a, i theih a, a thu i zuih a leh Topa Jesu in ah nang siatna panin ah hong suaktasak ding, gimna panin ah hong suaktasak ding hi cih pen a ngana ah gen nuam hi hang. Pai tawh paisuak lai ni leh. Bang hang hiam cih leh, tua dena i gen teng khempeuh pen a phi pen Late 91, a neu 11na. Bang hang hiam cih leh, nangmah hong cing dingin amah in, amah vantungmi nang hong kemsak ding hi. Hi zen ahi ve. Vantungmi, Pasian mite in ah nang kem ding. Tua hanga kuamah in hong su zo lo ding a cihna pen. Tua manin ah tuni-in ei le ei kikem ding hi leh, kikem zo kha mah ni. Nih le thum in hong lai leh a siamten zo kha mah ni. Senka en te bel tampipi zo ven maw? A hiang ah vantungmi khat pen zo zawh ding pen baih lo ding. Bang hang hiam cih leh Lot te innkuan a honkhia dingin ah a pai laitak vantungmi nih bekbek ahi ve. A hiang amau gilo het lo ahih ciangin a mit uh tawsak hiau lel in, Pasian zia pen baih mahmah lel. A hiang a thupi ah tua vantungmi i cinna, kepna nuai-ah i omkhak ding pen nakpi tak thupi. Tua hi, ute naute. Tua manin ah Topa hong hotkhiatna, ahih kei leh Topa Jesu thuman in hong suahtaksak tak ciangin ah, aman tavuan hong la pah hi pah lel ve aw. Ei i hanciamna, ei i kidalzawhna, eite i kihuaizawhna khat zong om hi peuhmah lo. Tun bang en le hang, natna sanna pen, dena i gen mah bangin ah, hih Seattle pan ah, hih COVID-19 bang a kimu masa pen ahi ve. A hiang ei mite kuamah in phawk kha vet lo. Tua bek tham lo a vakvak lel, kihawhhawh lel. A hiang Topa vantungmi in hong kem ahih manin ah, tua natna satna, haksatna, gentheihna, gitlohna, a pawlpawl panin ah Topa hong kem ahihna tuni-in ah hong phawksak nuam hi hang ei. Tua manin ah tua vantungmi kepna pen nang na tel loh hangin ah a result ah a om ahi. Tua ciangin ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh khat. Dena siluang numei nu in ah Topa Jesu lawng ci-in ah, amah i a lawn pen a khut dawn tawh hi ngelngel ding ve, lawng ci ei te maw tawh. A khut bel na ci sam lo ei te maw, a khut tawh va lawng hi ding ve. A ci a sa zong sukhai peuhmah lo in ah, va neh phei in ah a puanmong tep in, a Kawl lai sungah babua raw ci-in ah, in hih tanglai puante tungah amau hih cia pakneng dan khawng maw, hih a tepkai dan khawng amau bawl om ahi ve, a hoih nading a. Tua nong a neng khat ahi ve, a lawn khak pen zong. A va, a Topa Jesu cia, a mai pan zong hi khol lo ding, a nung pan hi kiau ding a lawng in ah. Tua manin Topa Jesu in ah, kei, ci-in ah, khawl pah in ah, kuan hong lawng na huam, ci hi pah lian ahi ve. A nungzuite zong heh mahmah dan hi tua ken ah. A hiang a Topa uh, a makaipa uh ei ciang a gen ngam sam lo in ah. Topa bangbang hi ta leh, mi hi zahtak kiphunen nan a. Tua pen den a i gen zu, bang ei ta, Zekhe tawh kimuh ma deuh ahi ve tua pen. A mi pen Topa Jesu hong pai ding cih ciangah tua Jerusalem lampi, tua Jericho paina lampi tengah na dim kai ahih ciangah a kiphuk kei dan hi tua ken. Topa nang i zah mi ka lai sai. Ei zong i kisukha gawp ve leh kuan hong lawng na cih mahmah ci-a. A Topa Jesu pen bang ei a, ai ci dan a en gen ni ci leng a negative view tawh vive tawh a mu hi pah lian. Hi ta tawh a kisukha in a, a bang ci hiam ci ta ciang Topa Jesu hi lo hi, ka vangliatna paikhia hi ci ciang ahi ve. Sukha khempeuh vangliatna pai lo cih a kilang ahi ve hi a. Tua ahih manin ah tua numeinu in a sukkhak tak ciangin ah Pasian vangliatna ama tungah tung a, a natna damna ngah a, natna panin a suahtakna i mu thei hi. Tua pen natna pan a suahtakna khat hi in ah, a nihna bang gen hiam, bang gen nuam ka hiam cih leh, tuni in ah Topa pen upna tawh na lawn a, Topa kiang pan vangliatna na ngah ding a thupi ahihna hong phawksak nuam ka hi. Tua manin ah Topa min tawh bangzah ta semsem bawlbawl ta leh bangmah na kilamdang kei leh Topa vangliatna paikhia nai lo ahih manin nang bangmah lemlawh nai lo na hih lam tuni in ah hong phawksak nuam kawm ka hi. Tua manin ah Topa hong piak suahtakna sungah lunggimnate pan suahtakna, den a i gensa tampi tak om. Haksatnate khempeuh pan suahtakna om. Migilote kiang pan suahtakna om. I sih ciangin zong i nuntakna pen hell sung pan a Topa in ah hong kaito ding in ah vantungah nuntak tawntungna hong pia ding hi lai ahih manin ah tuni in vantung mite in hong kem ahih ding pen nang na kisam a, hong kep nading zah dong dingin ah Topa nang na lawn ding kisam a, nang na khoih ding kisam hi. Tua ahih nak nak a leh Topa lam pan cikmah in ah kamciam pel ngei loin, zekai loin, mangngilh loin, den a lai i sak mah banga hong nusia lo a nang pen hong kem ding ahih lam, tua suahtakna za ah za hong piak ding ahih lam tuni in ah hong phawksak nuam ka hi. Ok, a ban zom ah pai ni in ah, tua teng bek tham lo in ah, tua suahtakna i ngah ciangin ah khatna ah na lung hong muangsak ding hi. Late 91 sung mah en ni in ah, 12na ah, na khete le suang a kitahkhak loh nading amaute in a khut uh tawh nang hong dawm ding uh hi. Hih pen Topa Jesu kize-et laitakin dawimangpa in ah Jerusalem biakinn pan tuaksuk lecin vantung mite in ah na khe suang tawh hong hih khak loh nading hong dom ding hi ci. Den a vantung mi in kem ding a cihna nuai ah a paipai ve. Den a 11na ah vantung mite in hong cing ding in ah hong koih ding hi ci ve maw. Cihnopna hiah na paina nangawn ah Topa in hong thei ding hi zen ahi ve. Suang suih kha lo ding in ah a khut tawh amau hong dom ding hi ci. Tua vantung mite in hong kep ding ahihna. Tua manin ah bangbang na hih zongin lungmuanna Topa in hong pia ding cihna hi zen ahi ve. Tua manin ah Topa suahtakna sungah lungmuanna om hi. Tua manin ah suahtakna na ngah leh na lungmuang tawntung ding a, na hihna na tatna khempeuh ah lungmuanna tawh, aw, Topa in hong kalsuanpih ding hi, Topa in theihna in ci, ci-a kalsuan ding hi pah liang. Tua lungmuanna pen Abraham i nuntakna zong kimu thei. Pasian in ah Abraham kiangah na tapa Isaac tawh hong bia in a cih tak ciangin ah ka lai sai. Hih ci-in ah ngaihsun pak leng, Topa na kamciamte tam si e. Na suan le na khakte van a aksi zah, lei a sehnel zah pha ding na ci a, hih tapa lah hong ngen kik ta leuleu a, a bang ci. Lungngaih ngaihsun leng pen dot ding tampi tak, question tampi tak. Ahi hang Topa in theihna in teh ci lungmuang ahih manin paipih to in ah, a tua kawmkal pan ah a tapa in dong lailai. Pa, nidang in ah i pai lai bang gei si e. Nidang lai i pai tak ciangin ah mei zong keng hang a, sing zong keng hang a, i biakpiak nading tuuno zong keng hi veng a, tuni tuuno e ci-in a dot ciang a, a pa a dawn kik ding bel haksa kha ding hi. Ahi hang Topa in theihna in teh ci-in ah a lungmuanna tua lai-ah pulak hi a. Tua ahih manin ah Abraham pen Pasian in ah upna pa, upnate i pa ci, Pasian upna sungah a sang penpen a a na koihna. Tua ahih manin ah tuni-in Topa na up naknak leh Topa in ah lungmuanna hong pia ding a, tua lungmuanna in na hihna, na kalsuanna ah hong kilang ding hi cih pen a gen nuam hi hang, tha kipia nuam hi hang. 13na, lungmuang bek tawh hi lo in ah gualzawhna hong pia lai ding hi. Hong gualzosak ding hi. Tua suahtakna in gual hong suah ding. Nangmah in humpilnelkai le gulgul neite tung na tawn ding a, na khe nuai-ah humpilnelkai le khanglai le gulpi na tuancil ding hi. Humpi cih thadah, spider a neu no ngawm i muh ta ciang, wow, cia numeite bang lau lua kisa mah tawh. Tuancil ding cih pen lau lua mah te, a lau tam mahmah lai ding. Humpi cih pen mi maimai in a zo lo ahi ve, a taktakin gen ni ci leng maw. Samson ten zo cih pen Pasian vangliatna tawh zo bik ahi ve. A ngaptak om le tu laitak humpi khat tawh kilaisak nuam mai, mu nuam bilbel ing ci ve. Zo lo lo ding ka cihna. Tua manin ah Roman hun laitakin ah mi a bawlsiat uh tak ciangin ah humpi huang sungah a na koihnate. Tua pen Roman te na kua a kawpi am cih leh Babylonia te, huan nidang a mah tawh Nebuchadnezzar hun lai-a Daniela te a khiatnate thei lai ding ve ang maw. Tua pen amau pen, tua pen en in amau, a mi pen a lau lua a tai teng pen mu nopsa hi zen ahi ve. Cih khong ahi ve. Tua ciang humpi zo cih peuhmah om lo. Humpi zo pen Daniela ten zo. Bang hang? Topa'n ompih ahih manin ah zo hi bek ahi ve. David in humpi lian bel, humpi bel a bal lian nam thei kei na, vomte khong mang khong bel zo ci, Lai Siangtho sungah a ven. In, cihnopna ah, mihing zawh ding ahi lote pen maw, tuni-in ah nang zosak ding hi. Gulgu neite, gulgu nei tungtawn ding cih pen, gulgu neite pen na sukkhak kei leh hong suvet lo hi. Tua pen ken lettui a ka muh in ah, Kawlpi a ka om lai nidang in ah, vatawt khawi ngei kai ve. Nga ka khawi hi in ah, akpi ka kiuhsak hi in ah, akpi in ah kiuh in ah, vatawt tui in ka inn nuai a buk lam in ah, zan khat khua mui pian ta in ah, vatawtte hamham, a bang a le ci, khua mui nai lo, kimu lai ciang kei hi ciap ka paisuk leh, tua vatawtte kongkhak ka bawlna mai-ah pen pi thum, pi nih le lang, pi thum bang pha ding in ah, hi cia khong pha in ah, ciangsa ken, a tua khat na kikhung in ah, a bang a le cia ka va lawn sawm leh, a nai ken leh gul na hi maw, ka laisai cia, ci maw, lau dek, lau mahmah kik in ah, a laisai ci in ah, tua ciang a, in, hoih taka ciang khat la in ah, a lu sek in ah, tua pan ah, hi kei leh, tua gul, hi gulgu nei, gulhangte cin in ah, gulhang hi lo in ah, gulgu nei cin ni maw, gul khauhte pen hih pakpak khol lo. Tua manin ah ei pau nak zom ve leh, ka meikuan hong sik leh ci dan ahi na. I thei na. Gul in ah ka mei hong sik hen, tua hi leh va tu lian ning a ci dan a, a pang khinkhian ve gulgu neite pen. Tua dan a gulgu neite cih ciangin ah, gul zong hi thei, gul lo zong hi thei maw, a gu nei, a lauhuaite cihna hi pah lel lai ve. Tuate humpinelkaite, humpinelkai zong a teek ci lo ve, a khang lai ci maw. Humpinelkai, humpite bel, bang ia, geographical tua na khate nen lo cin. Humpinelkaite in bel sa beng mengmeng khol lo ai ve. Humpi a nute in ah beng in, citaka beng in. In, a yang humpinelkaite in bel, amau bel a mang zaw in ah, a uate na khat ciangah a puak zel hi in ah. A yang amau pen hat zaw cihna ai ve. Amau pen kumpi sem hi zaw cihna. Tua khanglaite nangawn na tuancil ding hi ci zen ai ve. Cihnopna ah na zo ding hi, hi mawk ai ve, na gualzo ding hi, hi ve aw. Tua manin ah na vai na sah, a sah hiam hi ve aw. Topa hong ompihna kha leh Topa suahtakna sungah tua khempeuh a gualzo dinga Topan hong ciamsa ahi. A hang pen dena i gen, amah vantung mite, vantung vangliatnate in ah nang hong ompih ding ah, hong tuam ding a, tuate in ah tha hong guan ding ahihna hih lai-ah a gen nuam hi hang ei. Ok, a thumna ah a gualzo ciang bek tawh man hi lo in ah hong lamsang ding hi lai hi. Dena Late 91, a neu 14na mah en kik leng. Itna tawh hong bel ahih manin amah ka honkhia ding a, a min, ka min hong thei ahih manin mun sangna ah amah ka koih ding hi. Singdawn ah ci lo ei maw, mun sang i cih ciangin ah singdawn khawng peuh na sak khau leh, mun sang, innkhum zang dawn khawng cih i peuhmah lo. Tua khawng bel lauhuai in ah, a yang in ah na nasepna ah position a sang na hih leh nuam mahmah ding hi lian. Nasep nuam i cih pen tua hi pen ahi ve. Nasep nuam lo i cih pen mi sawl teng a sem teng nuam lo hi lel in ah. Tua hi ciangin ah Pasian hong piak suahtakna sungah step by step in ah Topa in ah nang pen hong ompih bek tham lo, lauhuai dipkupnate khempeuh hong dopih in ah, gualzawhna hong pia bek tham lo in ah, nang pen hong lamsang lai ding hi. A diakdiak in ah sangkah sang naupangte haksa na sak uh lai tampi tak om kha mah ding hi. Na theih ngei loh uh, na sin uh tampi tak theih ngei loh vive mai ve maw, a kisin pen. I theihsate kisin ngei khol lo zaw hi ve. I sin kik le bel, a kum tamte pawl in, i lai-a sangkah kikte pawl in i sin le zong pawlkhat theihsate sin kha in cian. Ahi zongin ah tua nangawn i theih loh tampi tak om lai a, tuate pen humpi nelkai bangin ah eite hong hawk den a, lai sia lau mah sing e, tua aw, tua aw i cihcihte, gulgu nei bangin ah i kihtaknate, tuate khempeuh pen hong kantanpih, hong gualzawhpih bek tham lo in ah, tuate na zawh khit ciangin ah nang pen hong lapsangsak ding a, ka lai sai hih a pil hi, hih a cim hi, aw ahi pen sang sungah a khatna hi ci a hong lamsang ding Topa ahihna. Tuni in ah tua Topa sungah, Topa suahtakna hong piakna sungah tuate a kihel hi cih pen a thuna a gen nuam ing e. A lina le a tawpna hi ta in ci in, hong pahtawi ding. Pahtawina, den a i genna ah gualzo bek tham lo in ah, mun sangah hong koihto bek tham lo in ah, pahtawina tawh hong pia lai ding hi ci. Amah in hong sap ciangin amah ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih ding a, amah honkhia in ka pahtawi ding hi. In hihte khempeuh pen Topa hotkhiatna sungah a om thusim vive hi a, i simsim hangah i tel zawh loh pak hi in ah, tuni in ah i telkhiat tak ciangin ah pawlkhat in aw hi mah ve e i cih khak zong om kha ding a, tua manin ah tuni in ah Topa pen thuman bek tham lo in ah, tua thuman in ah nang hong suahtaksak tak ciangin ah, sihna panin ah suahtakna mawngmawng bek hi lo, lauhuai dipkuat panauhnate panin ah hong suaktasak bek hi lo, mi gilo sa gilote le bawlsiatna a tuamtuamte mah suaktaksak bek hi lo in ah, nang pen Pasian in ah thupha hong pia a, tua thuphate pen nang a ding ah a tawpna ah pahtawina ciang dongah hong lamsang ding hi lai hi cih pen tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Om lai a piang. Aw, khat om lai. Pahtawina bek hi lai. Pahtawina zong pen ni khat bek ding hi lo ei maw. Nang pen awng ci, tuni in ah pahtawina ngah ci ci in ah den ciang si pah ding hi lo in ah, khansauna sau veipi tak Topa in ah nang hong zangsak ding hi. Nuntak sau tawh amah ka lungkimsak ding a, na lungkim dong nungta ding hi zen ahi ve. Ka nuntakna lungkim ta ing e na cih ciangin ah Topa hong la in cih ciang Topa in hong la ding hi pan cih hi zen ahi ve hi pen. Amah ka honkhia ding hi. Topa in ah khansauna tawh, thupha namcin tawh nang pen hong kalsuanpih ding hi. Tua thusim pen, tua thuman ahi Jesu sungah om hi a, Jesu na theih a leh, Jesu na neih a leh, Jesu suahtakna sungah tua khempeuh om hi a, tua khempeuh nang a dingah hong koihsak ahihnate tuni in ah phawk in, a diakdiak in ah, leitung independent suahtak nite ah, suahtakna bang hiam cih dong telmelh lo a mawk ot ot dingte hi lo zaw in ah, mangmai ta leh Pasian thu sungah Pasian hong piak suahtakna a limci zaw ahihna i phawk ding a kihanthawn nuam hi hang. In leitung suahtakna i cihte bel a taktak in ah ngaihsun le hang, mi khutnuai pan a suahtak cihna ahi ve taktak. Ahi na, kumpi gam a ding i cih pen, tua pen khutnuai mah om lai hi lai ahi ve. Kua nuai a om? Kumpipa khutnuai a om hi veve lai. Tua pen ei deih kumpi hi in ah i teel bek hi in ah, leitungah suahtakna cih limlim pen, suahtakna taktak pen a tam het lo. Tua ahih manin ah pawlkhatte demonstration, ko tua, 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 tua ci a, a na ong ongte om lai hi zen ahi ve, amau i deih bang a lot ciang a. Tua ciang leitungah cikmah hun in ah lungkim hun om ngei ding hi lo a. Ahi zongin ah Topa sungah na om nak leh Topa in ah nang a suahtakna sungah thupha namcin tawh thupha hong pia ding ah, khansauna tawh nang hong tuam ding a, tua thuphate zangin nang pen a suakta taktak hi ding hi. Tua manin ah i Lai Siangtho khatvei sim kik ni in ah, tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi. Tua thuman thei takpi a, a suakta le suahtakna sungah om thusim khempeuh a zang dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia ta hen.